السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. Dec bidecor foriso oforiso dini bái boinain ba koumi bái boinain beggúnore salam ar dua. Ze ziyán mazé asón, yían mazé Allah pak subhanahu wa taala sóhi salamotor moidde, hifze amanor moidde rakók. Allah edde Allar Rosul razi óde endilla amol goríbolla toufik douk. Ar beggúnore hotá buzíbolla toufik douk. Duniyair cánti nizor madori nái héçe decor moidde, yíanor moidde kibábe izzotor sáñte firi zai fari, keéngorí firi za foribó, yían buzíbolla, amol goríbolla toufik douk. Bout din lóti onorar sámne aá no zar, yían ekkán kúb afsúsor bicói. Fotidin news ól loiyóre ba dini program ól loiyóre onorar sámne aibólla, onorar hédmot goríbolla ba nizor zimmadari kissú adai goríbolla, yían adai goríbolla kucíc gorí, kintu tokriban ek sáfta ói zargói, sorasori ba endilla niyomito honó program gorí no farir. Te yíanor befare onoráttu dua saibólla aiccí. Dorhás óilde ki, 5-6 din lóti beci zor, gar tobiyot komzuri beci. Toh elaj mualaja soler, sikissá soler. Daktor ólor mocuwara, ziín report ól neelonor fore, ziín fúnile toh kúb eéñte óile oinno manúic óile mayus ói zagói. Alhamdulillah, mayus toh no. Daktoror hotá zeén koti no, háiyat abodi no, etolla onorare kissú duar dorhás goijjum. Hún, sáda húnor level zibá asé, ibá hótarar, bolke red lainor hañsáhañsí aigiyé buli hoó zar. 50,000 foijjonto óile manúic ibá eksidentor hótara. 50or uore, kissú uore asé, hísabe kúb gair moidde así, Allar emtahánor moidde así. Emtahánor moidde fas gorón, giyé gorón, yían Allar morzi, Allattú zendilla bála lage endilla goríbo, óibo. Etón foijjonto onoráttu dua sai, Allah zeno joldi sehete ajela kamela mustamirra nosib forma. Zate onorar sámne toratori endilla abar aiyóre agor moto kissú dini hotábattara loiyóre ba dec bidecor koumi ummote muslimar halat ólor hóbora hóbori onorare fúnaiyóre hédmot goríbolla toufik ó. Hás gorí duar dorhás, kiyólla Nobiye Korim sallallahu alaihi wasallam formaiye, "دعوة المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة." Uggwá musolmane arek báiyolla gaibana toror uore dua goille, hóde yián mustajabatun, dua yián kobul ó. Dua goille, arek báiyolla dua goille, ettór moidde Allah pak subhanahu wa taalar fokkóttu, torofottú uggwá forista manúic ibár matár uore endilla thík gorí diya za, zetobar dua goríbo, كلما دعا, zeéñtte zeéñtte zotobar dua goríbo, لأخيه, nizor musolman uggwá báiyolla, بخير, bálair, قال الملك الموكل به, forista zibá thík gorí diya giyé ibáye hoibo, "Amin." Yáni, Allattú íbaye dua kobul óibolla buli amin hoibó. Aró ki hoibó, "ولك بمثل", zendilla dua tuñí íbar hókkor moidde goró, Allah endilla tuáñr hókkor moidde kobul gorouk. En hoiyóre dua goríbo. Ei hísabe ei hádis homar somoi, ei hádis córifor uore amol goríbolla buli. To onora añálla dua goríban, incállah añí onorálla dua goijjum. Allah zeno zoldi susto gore, zoldi onorar samne firi ait fari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.